Мӗн авалтан чӑваш халӑхӗ ҫут ҫанталӑк вӑй-хӑвачӗ умӗнче пуҫ тайнӑ. Йывӑҫ вара чӑваш ҫыннишӗн яланах сӑваплӑ вырӑнта пулнӑ. Халӑх сӑмахлӑхӗнче ҫӑка аннене сӑнарлать, юман вара – атте. Юман чӑваш ҫыннишӗн пурнӑҫ, тӗрек, мӑнаҫлӑх, ҫирӗплӗх палли пулса тӑрать. Чӑваш Республикин символӗсем ҫинче те йывӑҫ, пурнӑҫ йывӑҫҫи сӑнланнӑ. Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр хисеплӗ телекуравҫӑсем. Эфирта ламран лама кӑларӑм. Паян эпир пурнӑҫ йывӑҫӗ пирки сӑмах пуҫарӑпӑр. Пирӗн авалхи несӗлсем ҫак паллӑра мӗнле шухӑш упранӑ-ха? Мӗнле вӑрттӑнлӑх унра? Тата паянхи кун кулленхи пурнӑҫра тата пултарулӑхра мӗнле вырӑн йышӑнать-ха вӑл? Ҫакӑн пирки шухӑшлӑпӑр. Чӑваш Енри чи паллӑ йывӑҫ Муркаш районӗнчи Ильинкӑри вӑрман хуҫалӑхӗнчи юман. Тӑватӑ ӗмӗре яхӑн ҫитӗнекен йывӑҫа 2020-мӗш ҫулти Раҫҫейри йывӑҫ конкурсра асӑрханӑ. Ватӑ юмана ҫут ҫанталӑкӑн чӗрӗ палӑкӗ ята та панӑ. Кунта килен-каян палӑртнӑ тӑрӑх, мӑнаҫлӑ юман асамлӑ вӑйпа палӑрать. Хӑйсен ӗмӗчӗсем пирки ҫырнӑ хутсене йывӑҫ вуллине хуракансем те пур. Эппин, ҫут ҫанталӑк вӑй-хӑватне Техника ӗмӗрӗнче те ӗненет халӑх. Ҫак туртӑм вара пире мӑн асаттесенчен куҫнӑ. Ҫакна чи малтанах тӗрӗ эрешӗсем ҫирӗплетеҫҫӗ. Йывӑҫ иртнипе пуласлӑха, ҫыннӑн пурнӑҫне сӑнлакан паллӑ. Анчах ун пӗлтерӗшӗ вӑхӑт иртнӗҫемӗн улшӑннӑ-мӗн. Чӑвашсемшӗн пурнӑҫ йывӑҫҫи ӑнлавччен маларах ама йывӑҫ пулнӑ. Вӗсен шучӗпе тӗнче пулса кайнӑ чухне ҫӗрпе пӗлӗт уйрӑлсан тӗнче варринче чи малтанах ама ту тухса ларнӑ. Ҫав ама ту ҫине ама йывӑҫ ӳссе ларнӑ. Ама йывӑҫ тени ӗнтӗ вӑл хӑех пурнӑҫ параканскер тенине пӗлтерет. Ҫавӑнпа та каярах пурнӑҫ йывӑҫҫи теме пуҫланӑ. Нумай чӑваш тумӗсенче кӗпесенче кӑна мар, тӗрлӗ ҫӗртри тӗррисенче, сӑмахран, кӗске тӗррисенче, саппун тӗррисенче, авалхи саппун тӗррисенче паллах. Ҫак йывӑҫ, пурнӑҫ йывӑҫҫи туйӑнсах тӑрать, тупӑнсах тӑрать. Анчах та чи курма меллӗ тумтир вӑл хӗрарӑмсен пуҫа ҫыхакан масмак. Сӑмахран, кунта эпир кӑтартатпӑр виҫӗ тӗрлӗ масмак. Кунта пуринче те ҫак пурнӑҫ йывӑҫҫи питӗ лайӑх палӑрса тӑрать. Кунта ҫӗр ҫийӗ, паллах, йывӑҫ вулли тата тураттисем. Тураттисем вӗсем тӳпене кармашаҫҫӗ. Чӑваш тӗррин музейӗнче паянхи кун чӑваш хӗрарӑмӗн тумтирӗнче пурнӑҫ йывӑҫҫи сӑнланнӑ экспонатсем те чылай упранаҫҫӗ. Масмак, кӗпе ҫанни, кӗскӗ, саппун вӗҫӗ. Паян ӑстасем пурнӑҫ йывӑҫне тӗрӗсенче авалхи пек пӗрлӗхлӗ композицинче мар, уйрӑммӑн кӑтартса пама тӑрӑшаҫҫӗ, палӑртаҫҫӗ музей ӗҫченӗсем. Кун пек ӗҫсем эпир курма пултаратпӑр Татьяна Шаркова ӳнерҫӗн ӗҫӗнче, курма пултаратпӑр Мария Симакова тӗрӗҫӗн тата Евгений Николаевич Жачевӑн ӗҫӗнче. Чӑваш гербӗпе ялавӗн авторне Элли Юрьева тӑват ӗмӗр ҫитӗнекен юман хӑват кӳнӗ-и е авалхи тӗрӗ паллисем хавхалантарнӑ-и, анчах патшалӑхӑн тӗп палли ялав ҫине вӑл пурнӑҫ йывӑҫне вырнаҫтарнӑ. Паян патшалӑх символсене, гербне, ялавне хатӗрлеме, йывӑҫ пурнӑҫ йывӑҫне ӳкерме Илле Юрьев питӗ нумай вӑй хунӑ. Чӑваш халӑхӗн вӑрӑм историне, культурине, авалхи авалхи пурнӑҫа тӗплӗн, тарӑн вӗреннӗ, шутланӑ, тишкернӗ. Ҫан хыҫҫӑнчен ҫан, ҫан хыҫҫӑнчен пурнӑҫ йывӑҫне хӑй йышӑннӑ. Геральдика щичӗ ҫинче сакӑр кӗтеслӗ виҫӗ хӗвел, пурнӑҫ йывӑҫӗн тураттисем, чӑваш тӗррин элеменчӗсем, чи анлӑ сарӑлнӑ элеменчӗсем пулса тӑрать. Пурнӑҫ йывӑҫӗ чӑвашсен тӗп эрешӗ. Элли Юрьевӑн шухӑшӗпе Аслӑ Канаш туса хунӑ ӗҫ ушкӑнӗн пайташӗсем те килӗшнӗ. Патшалӑх символӗсем илемлӗ те тарӑн шухӑшлӑ пулса тухнӑ. Чӑвашсен тӗнче курӑмне сӑнлаҫҫӗ вӗсем. Пирӗн традици геральдикӑпа вексиллографи традици пулман, тӗрӗссипе илсессӗн. Пушӑ вырӑнтан пуҫларӑмӑр. Вара тӗрлӗ шухӑшсем, тӗрлӗ сӳтсе-явусем. Пӗрремӗш конкурс пынӑ чухне. Ҫак ялавпа элем, герб проекчӗсем 100 ытла пулнӑ. Унта шкул ачисем, ахаль ҫынсем, профессионал ӳнерҫӗсем тӑратнӑ проектсем пулнӑ. Йывӑҫ хӗрлӗ тӗслӗ пулни халӑхӑн ирӗклӗхне тата хӑйӗн йӑли-йӗркине упраса хӑварма ӑнтӑлнине пӗлтерет, палӑртаҫҫӗ ӑсчахсем. Сарӑ тӗс вара илем тӗсӗ, хӗвел шевлин палли, халӑха ҫутӑ шанӑҫ парнелекен тӗс пулса тӑрать. Паян пурнӑҫ йывӑҫҫи йӑх-несӗл палли те, тымарсем, ҫемье мӗнле аталанса хунавланса пыни кашни ҫыншӑн кӑсӑклӑ. Ҫак кӑсӑклану туйӑмӗ тӗслӗхрен Евгения Жачева тӗрӗ ӑстине 1982 ҫулта хӑйсен ҫемйин йӑх йывӑҫҫине тӗрлеме хистенӗ. Каярах вара унӑн ӗҫӗпе хавхаланса ҫывӑх тӑванӗ Маргарита Михайлова ҫак ӗҫе тӑснӑ. Ӳнер ӑсталӑхӗнче те пурнӑҫ йывӑҫӗ ҫине-ҫинех тӗл пулать. Паллӑ ӳнерҫӗ Георгий Фомиряковӑн пӗрремӗш ӗҫӗсенчен пӗри шӑпах «Пурнӑҫ йывӑҫҫи» картина. Йывӑҫҫи те ахаль йывӑҫ мар вӑл. Вӑл йывӑҫҫи ҫичӗ сийлӗ. Вот пирӗн чӑваш мифологинче ҫак тӗнче вӑл тет ҫичӗ сийлӗ тет. Виҫӗ сий аялта, виҫӗ сий ҫӳлте, а варринче эпир пурӑнатпӑр ҫак. Йывӑҫҫи вӑл вот чӗрӗлӗх вӑл, ҫитӗнсе пырни. Вот. Ҫавӑнпа та вӑл пурнӑҫ вӑл кашни кун ешерет, ҫитӗнет, тӗрлӗ туратсам, ҫулҫӑсем тухаҫҫӗ, чечексем. Но ку йывӑҫ ӗнтӗ вӑл символ. Георгий Фомиряков пурнӑҫ йывӑҫӗ урлӑ халӑхӑн кун-ҫулне, ҫутҫанталӑк вӑй-хӑватне, ҫут тӗнче пулӑмне сӑнарласа панӑ. Черетлӗ ӗҫсенче ама йывӑҫӗ тата аҫа йывӑҫӗ те вырӑн тупнӑ. Кунта Булгар атте, Булгар анне, вот вӗсем темле символ ҫӑмартинче йывӑҫӗ тӑрать ӗнтӗ, вот ҫавӑн пек ҫӑмартаран ҫуралнӑ тет ҫавӑн пек пурнӑҫ унта таҫтан мифсенче каланӑ ӗнтӗ. Чӑн-чӑн пурнӑҫ йывӑҫҫи вӑл юман та мар, вот ҫавӑн пек япала вот. Хурама та мар, хыр та мар. Вот. Чӑн-чӑн пурнӑҫ йывӑҫҫи вӑл йӑмра. Ял ҫыннишӗн. Мӗншӗн йӑмра вӑл питӗ интереслӗ. Йӑмра вӑл вилмен йывӑҫ. Йӑмра вӑл кашни килте ҫитӗнтернӗ ӑна. Унтан ӑна каснӑ, выльӑхсене тӑрантарнӑ. Вӑл унта антибиотиксем шулчисем вӗҫӗнче унта. Вот апрель, мартра он ҫавсене касса парнӑ вӗсене. Вот питӗ интереслӗ вӑл. И вӑл шыв хӗрринче ҫитӗнме юратать. Ватлать, ватлать те вӑл, 100 ҫул ҫитӗнет вӑл, но вилмест, турачӗсем ӳкеҫҫӗ те, турачӗсенчен тата ҫитӗнет, тумарӗнчен тата тепӗр тухать. Вӑл вилмен йывӑҫ вӑл. Ҫирӗпех мар, но вилмест. Георгий Фомиряков ют ҫӗршывсене кайсан та чӑваш ҫӗрӗпе пӗрпеклӗх шырать. Тӗслӗхрен, киремет йывӑҫне вӑл Инди пушхирӗнчи йывӑҫпа танлаштарать. Эп ҫак ту тӑррине хӑпартӑм та ҫак йывӑҫа тӗл пултӑм. Вӑл чӑваш киремечӗ пекех туйӑнса кайрӗ. Мӗнле вӑл пурнӑҫ йывӑҫҫи, мӗнле вӑл ҫирӗппӗн хӑйӗн тымарӗсемпе ҫак ту тӑрринче тытӑнса тӑрать вӑл. Вот, и ҫӳлелле аталанать. Вот. Питӗ тӗлӗнтерчӗ ылтӑн йывӑҫ пек туйӑнчӗ вӑл. Мӑнаҫлӑ, пысӑккӑ. Пурнӑҫ йывӑҫне паянхи капӑрлӑх, илем паллисенче, сувенир таврашӗнче те асӑрхама пулать. Ҫавӑн пекех патшалӑх символӗсене сӑнланӑ сувенир таврашӗсем те кӑмӑллӑ парне вырӑнӗнче. Унсӑр пуҫне вӑл ҫурт-йӗр таврашӗнче те вырӑн тупма пултарать. Патшалӑх учрежденийӗсенче вара пурнӑҫ йывӑҫӗ пӗр вӑхӑтрах илем те, чӑвашлӑх палли те. Йывӑҫ пурнӑҫ йывӑҫҫи. Унпа кӑсӑкланаҫҫӗ, ӑна тишкереҫҫӗ, сӑнласа параҫҫӗ, анлӑ усӑ кураҫҫӗ. Чӑвашлӑх палли пулнӑ май вӑл наци пуррине, халӑх хӑй культурипе чӗлхине, тавракурӑмне аталантарнине ҫирӗплетет.